hire young people for potential, not for experience. Kwintetho yakhe yokuqatshelwa kosuku lolutsha, umongameli Cyril Ramaphosa uhlaba ikhwelo kwiinkampani zabucala ukuba zisebenzisane norhulumente ukunika ithuba abantu abatsha ukuba bafumane ingqesho. Bese kusele nangumtimba lokuthi namuhla i-search and rescue team yethu kanye nemphakathi na lamanye amathimba babambisana kwakhona ukuthi atholakale lo mfana. Ufumanekile umzimba womfundi waseMpumalanga oneminyaka engama-21 ubudala uZenande Chilwane. uChilwane belahlekile iintsuku ezisibhozo emva kokuba isithutha wayehamba ngaso nabanye ababini santlitheka kumlambo iCrocodile ngaseKamagugu eMbombela. Ukhululwe ngebheyili ye-R5,000 uMolemo Jub Marohanye emva kwesicelo esingxamisekileyo esifakwe enkundleni. uJub ujamelene nezityholo eziphathelene nesiganeko esibandakanya umqhubi we-e-hailing nge-Edenvale. Simbulise emakhaya kanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikiyo lwemilo esandla. Kwintetho yakhe yokuqatshelwa kosuku lolutsha namhlanje eRhawutini, umongameli Cyril Ramaphosa uhlaba ikhwelo kwiinkampani zabucala ukuba zisebenzisane norhulumente ukunika ithuba abantu abatsha ukuba bafumane ingqesho kweli. LukaRamaphosa uvumile ukuba isemininzi imingeni eli elijongene nalo ngokuphathelene nengqesho, kodwa uye wancoma indima eselegangathiwe kwezemfundo. Forward with the youth of our country, forward. Amandla. Umongameli welu Cyril Ramaphosa namhlanje kwintetho yakhe uqwalile ukuba ikhona imingeni ejongene neli ehlomla kwintswelangqesho ebambe eli ngobhongwana. uRamaphosa uthi intswelangqesho kwilizwe loMzantsi Afrika ayamkeleki kwaphela. The youth unemployment rate stands at 46%, which is totally unacceptable. Behind every statistic is a young person who wants to work, who wants to contribute, and who wants to build a future, and who wants dignity. uRamaphosa ukwazingombe isifuba ngegalelo likarhulumente kwezemfundo kweli. Today, our country produces 4 times the number of African graduates than it did in 1994. These are doctors, they are learners, they are engineers, they are nurses, they are scientists, they are entrepreneurs, and they are leaders of our country in many fields and endeavors. Young people are taking their place also in public leadership. Ukwathe kubalulekile ukuba kungokunje eli likhumbule apho lisuka khona. The question before us is whether South Africa is doing enough to create opportunities worthy of the sacrifice that was made by the young people of 1976. Ukwamemelele kwiinkampani zabucala ukuba zithathe inxaxheba ekulweni intswelangqesho kweli. Iqela le-EFF lisingathe irali yemini yolutsha namhlanje kwizindlu zomdibaniso ePitoli. Inkokheli yalo mbutho uJulius Malema wenze intetho ephambili ethetha namalungu kwanabalandeli bombutho nalapho athe bazakulwa kube mdakisali besilwela ukhuseleko labantwana namanina oMzantsi Afrika. Noma besedobola besishaya. Ngaphantsi komxholo othi Victory or Death, iqela le-EFF likhumbule inyikitya yokubhubha kwabantwana besikolo ababesilwa norhulumente wengcinezelo ngomnyaka ka-1976 June. uJulius Malema uthe
Idabi lobundlobongela obusekelezwe ngakumanina nabantwana yeyona nto iqela lakhe eliza kuyinika ingqalelo emandla. We need to make South Africa safe for children and women. We need to fight all the monsters that rape our women and make this place not conducive for women. We cannot have a situation where the cases reported of rape and women abuse are more than the cases in a war zone. Kananjalo le nkokheli igaye inkxaso yonyulo lorhulumente basemakhaya ngomhla wesine kuNovemba nalapho ikhwebe abantu abatsha okokuba babhalisele ukuvota. We're going to elections. We must register all young people who are not registered. The EFF is the only organization that is registering young people. ANC doesn't register young people. DA doesn't register young people. Why? Ba wina ka voters roll yela ya khale. Okamalima ukwahlaba ikhwelo loxolo kwilizwekazi leAfrika esithi maze kungabikho yantlukwano kwisizwe simnyama. We cannot say peace in South Africa and not say peace to all Africans. We cannot say we love South Africans and hate Africans. Batho ba Lesotho ke batho ba bolena lena le di relative ko Lesotho. Batho ba Botswana ke ba bolena lena le di relative ko Botswana. Uyisonge ngomba wasephalaphala apho athe baza kuzilwa zonke iinzame zikamongameli Cyril Ramaphosa zokuphepha ukujongana nekomiti yepalamente esekelwe ukuchophela umcimbi wokugxothwa kwakhe esikhundleni. Inkokheli ye-DA uJardine Hill-Lewis ubongoze ulutsha ukuba luzibandakanye ngqo kwinkqubo yentando yesininzi yeli lizwe. Loka Hill-Lewis ebethethe eThekwini apho lo mbutho bubambe isikhumbuzo sosuku lolutsha. Le nkokheli ye-DA ilebele ngelithi ulutsha kufuneka luvote ngenkathalo ukulungiselela ikamva lalo eliqaqambileyo. Every young person in South Africa, do not give up your power. Do not give your power away. Let us look to the generations that came before us, the brave, wonderful young people of 1976. And let's say the best way that we can honor their sacrifice, the best way that we can honor what they did for us so that all of us could be here today is by making sure that we use the power of our vote. Loka Hill-Lewis ukwambongoze ulutsha ukuba luphume ngobuninzi luyokubhalisela unyulo lwangoNovemba lomasipala. The future of South Africa is not decided tomorrow. It's not decided next week. It's not decided next decade. It's happening. It's being decided right now. And the first step towards deciding on a better future, a future that works for all, is registering to vote. Because if you are not registered, you cannot vote on election day in November. And if you cannot vote, then other people are going to decide your future for you. Fumanekile umzimba umfundi waseMpumalanga neminyaka engama-21 ubudala uZenande Chilwane. UChilwane belahlekile iintsuku ezisibhozo emva kokuba isithutha wayehamba ngaso nabanye ababini santlitheka kumlambo iCrocodile ngaseKamagugu eMbombela. Ukanti usapho lwakhe luthi nangona lusaqhelekile kodwa luxolile kukufumaneka komzimba wakhe. Usapho lukaZenande Chilwane beluquqa lubuyelela kumlambo iCrocodile River kwezi ntsuku zisibhozo zidlulileyo ngethemba lokuba liza kuwufumana umzimba wakhe. Oku kuzana njengoko abanye abantu ababini awayekhwele nabo ngethuba kusenzeka le ngozi yathi yafunyanwa imizimba yabo kubugoxo bemoto ababehamba ngayo kwaye sele bengcwatyiwe sithetha nje. Namhlanje ke ude wafunyanwa nokaZenande umzimba. Sikhonile namuhla kumhla 16 June kuyo inyanga yenhlaba ukuthi sikhone ukuthi sithole umtimba lo wesithathu lobekusolakala ukuthi bekaphakathi naye kule moto le yendeke accident le yendeke kuleli viki lengcile mhla ka7
ngelisonto. Lababili babo sikhonile kubathola sebaze babekwa bafihla endaweni yabo yokugcina, kodwa bese kusele nangumtimba lokuthi namuhla i-search and rescue team yethu kanye nemphakathi na lamanye amathimba babambisana kwakhona ukuthi atholakale lo mfana. Ukanti amagosa ezohlangulo athi ubungekho lula kwaphela lo msebenzi nanjengoko ebesebenza phantsi kweemeko ezinzima. Ngizokhona ukuconfirma vele simtholile lo mnumzana besimfunayo, simtholile phakathi emfuleni ekuseni besicala vele nalama drone tikhona indzawo lapha kulama islands bes asikhona ukubona then sangena saswima and then kulama islands vele simtholile simthola phansi emanzini and then samkhipha. So vele manje imndeni yakhe vele bamtholile and bazokhona ukumncwaba and vele ngiyajabula bebasiphathe kahle and vele futhi ngiyajabula ama-member tam azange balimaza. Ukanti ke usapho luthi luziva luxolile ngokufumaneka komzimba kaZenande nangona lusaxhelekile indlela asweleke ngayo. Kubhubhe abantu abasibhozo kwingozi ebandakanya iteksi kunye nesigadla kuhola N4 eMpumalanga. Le ngozi manyukunyezi yenzeke phakathi kwendawo yaseNgodwana neWaterval Onder ngentsasa yanamhlanje. Umuntu omnye wonzakele ngokumasikizi kwaye ufumana unyango. Nobangela wale ngozi awukacaci kwangoku kwaye uphando lusaqhuba. Earlier indications are that there was a head-on collision between a minibus taxi and an articulated truck. The minibus taxi was reportedly traveling from Mozambique to Gauteng province, while the truck was en route to Malelane to go and deliver at one of the well-known chain stores in Malelane. So the 8 people died on impact at the scene, while 2 people who were also in the Kumbi, they sustained serious injuries. The driver of the truck, along with his passenger, escaped with minor injuries. The deceased have since been taken to the state mortuary in Belfast so that the next of kin can be notified to enable them to identify the remains of their loved ones. We once more call on motorists to always rest sufficiently when they travel long distances, because this is a head-on collision. We suspect that fatigue may have played a hand in this, although the investigation is expected to reveal all. But we are encouraging sufficient rest every 2 hours or 200 kilometers of driving. We are also extending our heartfelt condolences to the bereaved families. Khululwe ngebheyili ye-R5,000 uMulemo Jub Marohanye emva kwesicelo esinxamisekileyo esifakwe enkundleni. Ingxelo zithi lo kaMarohanye bekumele avele kwinkundla kamantyi yaseGermiston izolo, kodwa basemagunyeni baye bathi uza kuvela ngoLwesithathu. Oku kuye kwakhokelela kuba amagqwetha kaMarohanye afake isicelo esinxamisekileyo ukuba akhululwe njengoko ukulibaziseka kokuvela kwakhe enkundleni kunyasha ilungelo lakhe. Kutyholwa ngelithi uMarohanye ubanjwe emva kwengxabano nomqhubi we-e-hailing nalapho aye wadubula umpu esidlangalaleni. Sinamkele kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe kwintetho yakhe yokuqatshelwa kosuku lolutsha umongameli Cyril Ramaphosa uhlaba ikhwelo kwiinkampani zabucala ukuba zisebenzisane norhulumente ukunika ithuba abantu abatsha ukuba bafumane ingqesho. Ukuthethe oku kumsitho wokuqaphela usuku lolutsha eRhawutini namhlanje. Kusenjalo abahlali baseBlumendal eGqeberha eMpuma Kapa baqaphele usuku lwanamhlanje lolutsha ukuba abantu abatsha baxoze mphini wumbi nanjengoko le ngingqi igutyungelwe yimingeni yolutsha oluyinxalenye yamaqela emigulukudu. Ukusebenzisa iziyobisi kwakunye nodushe noluchaphazela zonke iingingqi ze-Northern Areas, kodwa nangona namhlanje kusetyenziswa umculo ezemidlalo ukunika ithemba kulutsha. Namhlanje ulutsha lwaseGqeberha lubambe umngcelele njengendlela yokuqaphela isiganeko sonyaka ka-1976 nalapho kwabhubha abantu abatsha abaninzi belwela ukusetyenziswa kolwimi lwesiBhulu i-Afrikaans. Kulo mngcelele abahlali bamemelela kulutsha ukuba luziphathe kakuhle, luyeke iziyobisi kwaye luzikhwebule kumaqela emigulukudu.
To deter them from the gangsterism and the drugs, we often keep events where we commemorate sports, where we help encourage entrepreneurs by hosting their stalls at our events and helping them also prove that not because you're from the northern areas that you must turn out to be a gangster or you must use drugs. So we trying our very best with all our events to just help and encourage our young ones to rather follow us than to follow into that footsteps of gangsterism. Abahlali bakwaxhobisa abafundi ngelithi bangabi semngciphekweni wokuxhomekeka kwiziyobisi. We work in the northern areas. We work in all the schools here in the northern areas where we have our own curriculum where we teach emotional intelligence. Kukwagxininiswe ukubaluleka kwezemidlalo. The reason why we started the netball is to keep the children away from drugs, gangsterism, early pregnancies. And I can really see that sport is really a very good thing for these kids because most of the kids are getting involved in drugs, wrongdoings, but this is really disciplining the children in sport. Abahlali beengingqi ze-northern areas eGqeberha bathi bazaqhuba neliphulo lokukhusela ulutsha kwiziyobisi nakumaqela emigulukudu. Namhlanje inkulu baphathiswa kwiphondo laKwaZulu-Natal uThami Ntuli utyelele eSherwood Park eThekwini ukuya kuhlola ngokwakhe imeko emaxongo kwinkampu yethutyana nalapha amawakawaka bemi baseMalawi belindele ukubuyiselwa emakhaya. Utyelelo lukaNtuli luza emva kweengxelo zemeko emaxongo aba bantu abaphila phantsi kwayo loxa belinde ukugoduswa. uNtuli uzigxeke kabukhali izenzo zolwaphulo-mthetho kunye nokuphangwa kwamashishini abemi bangaphandle. Utyelelo lenkulu baphathiswa luzana njengoko likhula inani labemi baseMalawi abalindele ukufuduswa kweli ngenxa yoloyiko lokhuseleko noqhankqalazo luchasene nabantu basemaphandleni abahlala kweli ngongekho semthethweni. Uninzi lwabo luthi luzimisele ukugoduka. We ask the president, your president to seize us. Siza ngiyacela lamaposa. Ikantri yake inamali, siza thina phela. Siza thina phela, sifuna uhamba. For what we are voting to them? For what? For what? We need to go. For what? We are tired to sleep outside, please. Abo basalindele ukufuduswa basahlala kwiintente zethutyana ezingacocekanga, nto leyo abathi ikhokelela kwiimeko zempilo ezimandundu. Sekunengane eziwu-12 eseyizalelwe lapha, kuney'ngane ey'ncane lapha, isimo malini izulu imvula nje iphelela kubona. Njoba kusebusika nje amakhaza aphelela kubona. Manje-ke these are human beings. Kufanele ukuthi noma sithi ababuyele emazweni nabo bayothola imvume abafuna ukuba ingxenye la, kodwa kufanele ukuthi kwenzeke lokho sikwazi ukuqikelela ukuthi asithumele umlayezo wenzondo. uNtuli uyibize le meko njengengxubakaxaka efanelwa ukusonjululwa ngokukhawuleza. Abantu laba, these are human beings. Okufanele sibathathe ngenhlonipho njengoba siyihlonipha nathi. Futhi ngithi laba banamazwi okuhlasela laba basizayo ukuxazulula inkinga kusho phela bazi bafunani. Uceba wale ndawo uthi emva kwendibano namagosa ephondo nakwizwelonke kube nesisombululo sokubonelela ngenye indawo yokulinda kwabo balindele ukufuduswa. Suggestion which I think is being implemented is that the men should be relocated to the Tills Crescent ground and that the women and children should remain here at Sherwood Park, and the process of repatriation and I understand now deportation also will happen from Sherwood Park until Sherwood Park is cleared. Bamalunga nama-700 abantwana namanina asele egodusiwe ngeebhasi ezisibhozo nezixhaswe ngurhulumente waseMalawi. Urhulumente weli uthembise ngeebhasi ezili-10 ezongezelelweyo ukuxhasa le nkqubo, nangona amagosa eqikelela ukuba zilikhulu iibhasi ezifunekayo ukuze zigqibezele lonke eli nani. Nkosi kakhulu ke Mamqowathi noma
Ndiyabulisa nawe mbukeli wamaphekaya ngolusuku olukhulu kaloku lokuphawula ke ulutsha apha eMzantsi Afrika. Mna igama lam ndikuthabile ke inzwakazi yabathembu ngokubanzi ke masiyijongeni ke yenjenje imozulu leyo ke mbukeli sisijonga kaloku ngawo ke umfanekiso wokuqala nokugangatha ngokuqatha ke kwiziganeko zethu kaloku zemvula nomoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika. Nawe uyawuphawula apha ekhayeni uba noko limandundwana kakhulu ke izulu phaa kulo lonke futhi lapho lapha entshona koloni nendawo ezininzi ezithanda ukuzinza kakhulu kumbindi nje kuMzantsi Afrika ngokubanzi phaya ephondweni ke futhi lase-Free State eNorthwest naphaya kumazantsi eGauteng ngokubanzi ke mbukelo wam futhi masijongeni ke nomaqondo wethu kaloku aphantsi ke naphezulu sithi sivule ngephondo lokuqala elipha lona ephondweni ke laseMpuma Kapa kwezo ndawo futhi ke ezininzi ezithanda ukuzinza kakhulu kumantla futhi kwelaphondo njengaphaa koMalitswayi buphila wena phaya eMthatha kwasekuseni yiloo ngqele kaloku nokuxhaphuka kakhulu ke kwamafu phaya ngaloo maqondo abasephantsi naphaya kuGompo ngo-14 degrees nansi kwakhona ke emzontsundu imozulu ke kolaphondo lapha kaloku eli-Free State nelikumbindi ke apha eMzantsi Afrika phaya ke kumantla kakhulu kwelaphondo njengaphaa koSasolburg kwasekuseni futhi qaba ngamafu kakhulu futhi noma uyabika ubhudla ngokuqatha phaya ekuseni ngenxa yakhe ke lo 5 degrees kanti ke benjenje futhi kwelaphondo lapha kaloku entshona Kapa kwezo ndawo ke ezithanda ukuzinza kakhulu ke kumazantsi futhi nentshona kwelaphondo xa benekwimpuma phaya wena ozinze phaa ko-Oudtshoorn kwasekuseni koGeorge zezo ziganeko zengqele kwasekuseni ngomso imozulu yenjenje kwelaphondo ke mbukeli wam lapha enoze ke phaa kumantla futhi buphila phaa ko-Upington kwasekuseni futhi zezo ziganeko kaloku zemvula zikhatshwa zindudumo kakhulu yonke laa ntsasa yabo amaqondo asephantsi ngo-8 degrees kanti imozulu kwiphondo futhi lapha eNorthwest kwezo ndawo ke ezikwintshona futhi nombindi kwelaphondo njengaphaa koVryburg eTaung kwasekuseni ziziganeko zentshizane zithe gqa yonke laa ntsasa ngo-8 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo phaa ephondweni ke mbukeli wam laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpele ke kumazantsi futhi phaya koSprings Germiston Soweto kwasekuseni futhi kuyabanda ngamaqondo okutshisa athanda ukuncipha ngeyona ndlela phaya kuyabanda ekuseni ngaye futhi ke lo 5 degrees nyuka nam ngokubanzi siphawule ke phaya elaphondo lapha koLimpopo kwezo ndawo ezizinze kwintshona kwelaphondo wena ozinze phaya koThabazimbi napha kumbindi kwelaphondo njengaphaya ePulukwane kwasekuseni futhi kuyabanda ngo-8 degrees kanti benjenje ephondweni ke lapha empumalanga ngamandla ke kumandla futhi wena ohlala phaya koMiddleburg kwasekuseni futhi ngulo moya obhudla kakhulu naphaya esikhukhuza kuyafefa ngomso xa bevuka futhi ngenxa yakhe la 15 degrees vume ekhaya ndiyivale ndiyisonge nam imozulu ke phondo lapha kale KwaZulu-Natal kwezo ndawo futhi zikumazantsi kwelaphondo Kokstad kwasekuseni futhi yingqele kakhulu naphaya eThekwini bevuke ekuseni ngo-17 degrees mna ndikuthanda kangaka xa ishwele imiyoli kamnandi mawethu.